Farms Incorporated, a proud Philippine aquaponics enterprise and its affiliate, Coral Aqua Marine Development Corporation, are key players in the export of high-value prawns. From Bohol, Philippines. As the sun rises. Displaying Genevieve Legazpi Alturas Talibon Supermarket. Vicente Kahanap MFI Figure Cortez Production. Hasnin Portreas Distribution Sales Group Admin. Renato Membrive Head Office. Ang ginumana kaninyo malas sa kanimo, kinudlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Busa midalik sila pag-adto hikaplagan nila si Maria o si Jose ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibulita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan ug namalandong My joy is your joy. My joy is your joy. My utang is your utang. striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Marcel, Lamanda Elementary of Malaysia Boston. Distribution Sales Corporation. Lillian Maria Vidal, Island Customer Financial Services. Daria Dumasing, Southwest Resort Tunnel Engineering. Arsenio Sabi, Island Table Food Walk. Jet Trio, Ochea, Elephant Culture Government Road, Police Squad. Anthony Sabi, Head Office Payroll Department. Jerry Saprio, Heavy Equipment. Joyce Again, Southwest Resort Tunnel SP. On the mix. Alturas, are you ready? Nagwaka ka on?
Alright! Bahala na. Bala ko pa itog, malipay na. Ni makapatang tuba, mga kaigalaan. Ang uban na nila, makapang tuba. Ala, sige, go. Kaya na I get together. Yes. Ikaw, Drake, what about you? Alright, so nga to ang New Year is malipayon gahapon bisag na atog na lang diretsyo. Right after dinner. So dati daghang klase mga tao mo magkuan sa New Year. And ready na ba itong next presenter? Kainis pa. Nagikan pa sila. Te llevamos en la cabeza y empezamos como es. Música no discrimina a nadie, así que vamos a romper la mente. Mira el ritmo como nos quiere, a como se toca te quiere. El mundo nos quiere, me quiere, amigo, la mente.